Mubunge wa gicigo kia ubunge kia Chuka Igamba Ng'ombe Patrick Munene neekirite aciari bonthe ba gicigo kiu baria aana bao batithomagira cukuru cia sekondari cia kurara wirane bwa kubanyiria murigo juju jwa kithomo. Pato augite nandi ukurukira kigina gia CDF ya gicigo kiu akari agaira aana ba cukuru iji gichunchi kimwe kia bisi na kumania na bubu mubunge uju augite nandi uti mwana ubatere kuria nkuruki ya 5,500 mwaka. Augite muciari kiri tamu ya mbere akareaga 2,000, na ya ijiri akareaga 2,000, indi tamu ya ithatu akareaga 1,500. Bubu Pato augite bugatetheria gutigira aana batikura cukuru na kithomo ni gigukira. Samuel Gaishima na ripoti iji. Ikianini kia michetho ya cukuru ya sekondari ya nthaka ya Chuka kiathoni ya kuruguria mubango uria CDF ya gicigo bunge ya Chuka Igamba Ng'ombe ikigwatanagira na cukuru cia sekondari iria aritwa bathomaga bakinukaga bagatetheria aritwa kuria bichi. Akiaria, mubunge wa gicigo giki Patrick Munene augite ati ibagwatanirite na arimu arugamiri ba cukuru ino ati cukuru cionthe cia muthemba uju ikareagwa bichi ya ciringi 4,000 tamu ya mbere, ciringi 3,500 tamu ya ciiri na ciringi 3,000 tamu ya ithatu. Bichi ino, Munene ariuga ubichi yake igatethaniria na aciari kumirea nuchu kwa nuchu. First term, wa muciari akaribaga 2,000, nkamuribira 2. Wa muciari ariba 2, nkamuribira ciigana? 2 ba ikarema. Wana ntuku ya kurugura tutiri bacio. Riu second term anayo ukariba ngiri cingi 2. Turi bamwe? Third term tugire ciigana? Third term nimenda muciari nawe aribe 1,500. Nkuruki kiathoni giki, Munene napejanite cheki cia basari kiri aritwa baria bathomagira cukuru cia kimamo. Muntu wonthe uratere muthenya wake athi gwa chibu na gwa pastor na kwa mutungatiri wake gwicurirua form. Turaugirwa na form ino anacio itikathomwe. Wana gutikagie kiama gia gwikara nthi kuicuthiria. Aciari mau ni mandikirwe basari monthe. Ikagita gwaku, ara Munene augite ati wendia bwa nchobi ndege iwatho ibucokerete anene kaunti ino, untu buria butimite aciari baingi amwe na ana bakaurira nchobini, untu buria bugitaritie kithomo anene. Na mama ari mucemanio unu ni maririkanaga nkiuga wakorwa twititwe mucemanio wa PR ntigetwe ringi. Bangi guku icio, bangi iria iri guku. Nontu antu ni mara-applyire irabu na ni mendia na receipt. Nimenda kuba warning thirikari ya Tharaka Nithi County Government. Ugatuika irabu inu igacioka batwari ringi, tukaibinga turi tuyo. MCA Njeru Ing'ara, Anita Karimi na Kithinji Savea ibauritie aciari bonthe baitigirie kugwatira kithomo, bakiuragia ubichi ira cingi iri na wira ya kwejana basari baciejane na mpwi, kenda aritwa bathoma batari na kinyamara kia wagi bwa bichi. Basari tikiri guntu kumwe, wana county government ina basari bagitu kunenkanira, wanacio babanga bange basari na inenkanirwa ugu nontu itugeri twonerue kigerio giki tukugwata giki. Tugeretie kwiyoga na ma MCA ma maria nontu kuri ma MCA mana maugire tutikwenda kuthingata Gachagua inu, ka tuthingatire ambassador iri. Twecukuma antu bathakania bathaikirwa bakinyogoka. Ibakathiritie uruti wira bwa mubunge Patrick Munene, bakiugaga ati na batiri kwegwa kanya kangi ga kuthi mbere gutumikira gicigo bunge iki, na nkuruki akejagwa gitijo gia kweja na mwerekera wa uringi kura bwa gicigo bunge kia Chuka Igamba Ng'ombe kithuranoni kia mwanka wa 2027. Antu ma Chuka Igamba Ng'ombe ti aritu. Umenye kanya au gatiricaga ikindu riria rikamatite. Nontu ni gaisi ikamatite irio ciari ciaru. Kwogu tutikarite kimbi. Gikanya au turicaga irio cia mbi. Ari riri ni ikindu riria rikamatite. Kwogu tutitikire kugita atia? Kwina antu mekara guku mono makirwagira gwitwa thamaki. Ukethagera muntu nakwenda gwitwa anga niwe kingpin wa Chuka, anga niwe kingpin waku. Lakini ni antu matucaga muntu muthamaki. Ti antu matucaga muntu muthamaki? Pato ciako sawa? Wai Pato nona ukibangabanga antu wega, wana nau kungwa tubanga tugetikira kubangika. Lakini ndi buromba na heshima tutikathure dealers. Katumitagia, kuma twambirie kuthura ajumbe ba Nithi ba Chuka Igamba Ng'ombe. Wana bamwe bakuromba iti ukabauria bakuonie gintu bana ruthongo batie nakio. Huyu ndiye ule muungwana amefanya kazi sawa sawa. Chuka Igamba gukuma nthi aumbirwe Nithi ino, tie mujumbe ungi ta uyu. Muringireni karui. Na itu tutige gukondwa tukiragwa ati kuri anene guku. Anene ni wira. Munene i wira. Ti sawa sawa? Kama umefanya kazi mzuri, tutakuunga mkono. Na nio ngenderea kwaria uu nkwaria. Nindi ni akinya nio nderia antu ba Igamba Ng'ombe barombe, tia nkwaragia siasa, lakini ndaberie barombe giti kia MCA. Ntiromba kairi, uu bakumbita seneta, ikio nkaromba iku. Nkiripotera Weru Njumaa kuuma gicigo bunge ya Chuka Igamba Ng'ombe, mbitawa Samuel Gaishima.